In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, Veni Sancte Spiritus, repetuorum corda fidelium, et amor in eis signem accende. Emitte Spiritum tuum et crebuntur. Oremus, Deus qui corda fidelium, Sancti Spiritus, illustratione doquisti, da nobis in ode Spiritu recta sapere, ed eius sempre consolazione gaudere, per Christum Dominum nostrum. Molto bene. Bien. Ieri abbiamo approfondito il pensiero di Ratzinger. Ayer hemos profundizado en el pensamiento de A Ratzinger proposito del concetto di riforma della a Chiesa. propósito del concepto de reforma de la Iglesia E abbiamo visto come un testo y fondamentale di hemos Ratzinger visto como un texto fundamental de Ratzinger sia proprio quell'intervento che ha fatto nel 1990 sea justamente aquella intervención que ha hecho en 1990 al meeting di Rimini en el meeting de di Rimini Comunione e Liberazione, de Comunión y Liberación, dove ha approfondito appunto il tema della Chiesa donde profundizó justamente el tema de la Iglesia come una compagnia como sempre riformata. una compañía siempre reformanda. Avete il testo scritto, Tenéis questo el texto escrito e potete anche riguardarlo su YouTube perché avete visto Y che è presente. podéis volver a verlo en YouTube, que está presente, como habéis visto. Molto bene. Oggi invece ci soffermiamo su un altro tema Hoy nos vamos a detener sobre otro tema, ed è il tema della sinodalità. y es el tema de la sinodalidad. Questo termine sinodalità Este término, sinodalidad, viene usato con una molteplicità di significati se usa con unos significado múltiple, e tante volte questi significati y muchas veces estos significados sono contrastanti tra loro. están en contraste entre ellos. Di certo noi possiamo però partire Pero nosotros podemos partir dalle parole pronunciate de las palabras pronunciadas da Papa por el Francesco Papa Francisco in occasione en ocasión della commemorazione de la conmemoración del 50° del anniversario 50 aniversario dell'istituzione del Sinodo dei Vescovi, de la institución del Sínodo de los Obispos, quando il Papa cuando el Papa ha parlato della sinodalità habló de la sinodalidad come ciò como aquello che Dio si aspetta dalla que Chiesa Dios se espera de la Iglesia del terzo millennio, del tercer milenio, definendo tra l'altro la definiendo, sinodalità entre otras cosas, la sinodalidad una dimensione una costitutiva della dimensión Chiesa. constitutiva de la Iglesia. Perciò è ciò che Dio si aspetta Por lo tanto, es aquello que Dios espera ed è una dimensione costitutiva y della es Chiesa. una dimensión constitutiva de la Iglesia. Vuol dire che la sinodalità Quiere decir que la sinodalidad riguarda tanto la vocazione della hace Chiesa, referencia tanto a la vocación de la Iglesia, cioè ciò che Dio vuole, o sea, lo dalla que Dios Chiesa, quiere de la Iglesia, quanto la natura della Chiesa, como la naturaleza de la perché è una Iglesia, dimensione costitutiva. porque es una dimensión constitutiva. Perciò vuol dire che il termine sinodalità Por lo tanto, quiere decir que el término sinodalidad è di fondamentale importanza. es de fundamental importancia. Ma quando ci troviamo ad approfondire Pero il tema della cuando nos sinodalità, encontramos que tenemos que profundizar el tema de la sinodalidad, soprattutto in ambito sobre ecclesiologico, todo en ámbito ci troviamo eclesiológico, davanti tantissime interpretazioni. nos encontramos delante de muchas interpretaciones. Il tema della sinodalità, El tema de la tra sinodalidad, l'altro, entre otras cosas, è molto importante es muy importante anche in relazione al también termine en relación con el che término abbiamo affrontato ieri. que hemos afrontado ayer, C'è il tema della riforma, o sea, el tema de la reforma. perché la riforma Porque che si vuole attuare oggi La reforma que se quiere hacer hoy è una riforma es che punta alla sinodalità una della Chiesa. reforma que va hacia la sinodalidad de la Iglesia. Proprio per questo dobbiamo cercare di approfondire questo tema. Justamente por esto tenemos que profundizar en este tema. Certamente Ciertamente es un tema non nuovo. no es nuevo. Intendo dire che O sea, non è un concetto che si è inventato no es un concepto que se ha in inventado questi 10 anni, en estos 10 años, ma c'è un percorso lungo. sino que hay un recorrido largo. Un primo elemento che Un noi possiamo sottolineare, Primer elemento que nosotros podemos subrayar, soprattutto alla luce dell'insegnamento di Papa Francesco, sobre todo a la luz de la enseñanza del Papa Francisco, è che il concetto di sinodalità es que el concepto de sinodalidad non si riduce no se reduce a ciò che riguarda il sinodo. a lo que hace referencia al sínodo.
E dunque y por lo tanto non si riduce no all'episcopato. se reduce al episcopado. Ieri abbiamo visto, Ayer hemos visto, al termine della nostra lezione, terminando nuestra lección, come il sinodo sia il Como sinodo dei vescovi. el sínodo sea el sínodo de los obispos. Bene, Bien, il concetto di el sinodalità concepto de sinodalidad non si riduce all'evento del sinodo. no se reduce al evento del sínodo. Proprio per questo Justamente por Non esto si riduce no se reduce ai vescovi. a los obispos, Ma è qualcosa che riguarda l'intero popolo sino di que Dio. es algo que hace referencia a todo el pueblo de Dios. Proprio in occasione del 50° Justamente en anniversario ocasión del 50 aniversario dell'istituzione del Sinodo dei Vescovi, de la institución del Sínodo de los Obispos, Papa Francesco el Papa ha affermato, Francisco ha afirmado, cito, cito, quello che il Signore ci chiede, lo que el Señor nos pide, in un certo senso, de alguna manera, è già tutto contenuto está ya todo contenido parola en la sínodo. palabra sínodo. camminare insieme, Caminar juntos, laici, laicos, pastori, pastores, vescovo di Roma, el obispo de Roma. è un concetto facile da Es esprimere a un parole, concepto fácil de expresar en palabras, ma non così facile da pero mettere in pratica. no es tan fácil ponerlo en práctica. E qui noi vedremo Y aquí nosotros veremos che Papa Francesco que el ha Papa molto ragione a Francisco dire tiene mucha razón en el decir che è difficile da que mettere in es pratica. difícil ponerlo en práctica. Però in realtà Pero en realidad non è proprio così facile da esprimere a no parole. es tan fácil de expresar con palabras. Proprio perché abbiamo diverse interpretazioni. Justamente porque tenemos diferentes interpretaciones de sinodalidad. Dunque, Por lo tanto, la per sinodalidad Papa para el Francesco Papa Francisco non fa riferimento no hace referencia únicamente all'esperienza dei sinodi. a la experiencia de los sínodos. Vedete, se la sinodalità O sea, ven, si la sinodalidad fosse stata fuese qualche cosa legata algo unicamente ligado al únicamente sinodo dei al vescovi, sínodo de los obispos, non sarebbe di interesse di no tutta la Chiesa, sería de interés de toda la ma Iglesia, soltanto dei vescovi. sino solamente de los Invece obispos. no. Pero sin embargo Per Papa no. Francesco El il concetto Papa di sinodalità Francisco, el concepto de È legata sinodalidad a tutto il popolo di Dio hace referencia a todo el pueblo de Dios. e ha caratterizzato Y ha caracterizado il concetto di el sinodalità concepto de sinodalidad la Chiesa la Iglesia sin dai primi secoli desde los primeros siglos e ha a che fare y tiene que ver con tutti i battezzati. con todos los bautizados. Potremmo proprio dire Podríamos justamente decir, la sinodalità la ha a che sinodalidad fare con tutti i tiene battezzati que ver con todos los bautizados, a prescindere dalla loro vocazione. prescindiendo de su vocación. Questo per noi è molto importante. Esto para nosotros es muy importante. Ricordate ieri, dicevamo Os recordáis ayer, decíamos che il problema è quando que leghiamo el problema es cuando ligamos il concetto di el sinodalità concepto de sinodalidad soltanto ad una delle vocazioni solamente nella Chiesa. a una de las vocaciones en la Ma Iglesia. Papa Francesco Pero el Papa lega il Francisco concetto di sinodalità liga el concepto de sinodalidad popolo di Dio. al pueblo de che a Dios, prescindere dalle differenti vocazioni. prescindiendo de las diferentes Proprio per vocaciones. questo è qualcosa che riguarda tutta Por la lo Chiesa. tanto, es algo que hace referencia a toda la Iglesia. Dice Papa Francesco, Dice el Papa Francisco, sempre in quel discorso, siempre en ese discurso, una Chiesa sinodale, una Iglesia sinodal, interessante, vedete? interesante, ¿ven? Sinodale diventa aggettivo di Chiesa. qua. Sinodal se convierte en un adjetivo de Iglesia. Non si parla più di sinodalità No se habla ya de o sinodalidad di sinodi, o de sínodo, ma Chiesa sinodale. sino Iglesia sinodal, Cioè tutta la Chiesa o sea, sinodale. toda la Iglesia sinodal. Continuo con la citazione di Papa Francesco. Continúo con la citación de Papa Francisco. Una Chiesa Una sinodale Iglesia sinodal è una Chiesa es dell'ascolto, una Iglesia de la escucha, nella consapevolezza con la conciencia che ascoltare que escuchar è più che sentire. es más que Sentire. sentir, sí, escuchar, oír, es más que oír, escuchar es más que oír. Continua Papa Francesco. Y continúa Papa Francisco, È un ascolto reciproco es una escucha recíproca in cui ciascuno en la que cada uno ha qualcosa da imparare. tiene algo que aprender. Popolo fedele, Pueblo fiel, collegio episcopale, colegio episcopal, vescovo di Roma. obispo de Roma. L'uno in ascolto degli altri. Uno en escuchando al otro.
e tutti in ascolto dello Spirito y Santo. todos escuchando el Espíritu Santo. Allora, da questo che vi ho Entonces, messo in luce da subito, de esto que os he puesto en capiamo che il evidencia, concetto di sinodalità enseguida entendemos que el concepto de è sinodalidad qualcosa di fondamentale es per la algo Chiesa, fundamental para la perché Iglesia riguarda la sua porque hace vocazione, referencia a su vocación, riguarda la sua natura hace referencia a su naturaleza e riguarda tutta la y hace Chiesa referencia a toda la Iglesia. e non ha a che fare direttamente, Y no tiene que ver con i directamente con los sínodos, cioè con la o struttura sea, della Chiesa, con la estructura de la Iglesia, ma dice sino que dice lo stile el estilo dell'essere Chiesa, del ser Iglesia, dove le differenti donde las vocazioni diferentes vocaciones sono in un reciproco ascolto, están en una recíproca escucha, ma tutti sono in pero ascolto todos están escuchando dell'unico Spirito al Santo. único Espíritu Santo. Questa è un'introduzione Esta che es è una necessaria introducción fare que es necesario cuando hacer parliamo di cuando sinodalità. hablamos de sinodalidad. Perché? Perché tante Porque volte, muchas veces, soprattutto in sobre ambito todo en ámbito il eclesiológico, concetto di el concepto de sinodalidad viene ridotto se ad reduce una questione a una strutturale della cuestión Chiesa. estructural de la Iglesia. Per esempio, Por ejemplo, il concetto el di concepto sinodalità de sinodalidad viene reso come sinonimo se hace sinónimo di conciliarità. de conciliaridad. E tra le tante Y entre las interpretazioni, muchas interpretaciones molto forte questa interpretazione. es muy fuerte esta interpretación. Per cui Por lo tanto, è chiaro che está se dobbiamo claro que creare una si chiesa tenemos que sinodale, crear una iglesia sinodal, dobbiamo creare delle tenemos que strutture crear estructuras permanenti permanentes nella Chiesa en la iglesia che esprimano que expresen la natura sinodale. la naturaleza sinodal. Ma Papa Francesco dice Pero uno stile, el Papa Francisco dice el è estilo, una modalità. es una modalidad. Naturalmente è uno Naturalmente es un estilo stile che riguardando il que popolo di Dio, mirando al pueblo de Dios, tutte le vocazioni nella todas Chiesa las vocaciones de la iglesia devono risentire di questa sinodalità. deben tener una consecuencia de esta sinodalidad. Tutte le vocazioni. Todas las vocaciones. Dunque Por anche lo la dimensione tanto, gerarchica della también Chiesa la dimensión jerárquica de la deve iglesia essere compresa tiene que estar alla comprendida luce di questo stile sinodale. a la luz de este estilo sinodal. Per Papa Francesco Para questo Papa è Francisco molto chiaro. esto es muy claro, Meno chiaro menos claro per alcune interpretazioni para eclesiologiche. algunas interpretaciones eclesiológicas. Ora, Ahora, vi dicevo prima os decía antes come il concetto como di el sinodalità concepto de sinodalidad tante volte muchas viene veces compreso viene entendido soltanto solamente a la luz della dimensione de strutturale la della dimensione Chiesa, estructural de la iglesia, creando tante volte creando muchas veces un'unità molto una stretta unidad muy tra il estrecha concetto di entre el sinodalità concepto de sinodalidad y el concepto de conciliarità. conciliaridad. Voi mi potreste dire, Ustedes me podrían decir, ma questa è pero l'ecclesiologia esta contemporanea. es la eclesiología contemporánea. No, No, questa è l'ecclesiologia esta es la eclesiología e soprattutto un y dibattito sobre todo eclesiologico un debate eclesiológico che va avanti que va adelante dal tempo post-conciliare. desde el tiempo del posconcilio. Essendo questo Y un corso siendo este un curso sull'ecclesiologia di sobre Joseph la Ratzinger, eclesiología de Joseph è chiaro che Ratzinger, adesso noi ci está claro que concentreremo nosotros nos concentraremos sul pensiero di sobre Ratzinger. sobre el pensamiento de ma Ratzinger, soprattutto pero sobre todo sul pensiero di sobre el Ratzinger pensamiento de Ratzinger a partire a partir già dagli anni 60. ya de los años 60. Perché vedremo che già in Porque quegli anni veremos que ya en aquellos dibattito años el era molto debate acceso. era muy encendido. E guardate, penso che Y sia importante mirad per que creo que es importante para nosotros noi cercare di avere anche dei tratar criteri de tener criterios per para interpretare interpretar le opposizioni las che oposiciones tante volte que possono muchas esserci, veces pueden estar tanto nella realtà tanto en la realidad quanto nella Chiesa. como en la iglesia.
Tante volte per Muchas noi veces para il modo nosotros più semplice el modo más sencillo di superare le de opposizioni superar las è oposiciones quello di creare delle es sintesi crear síntesis per accontentar tutti. para contentar a todos. Papa Francesco El più Papa volte Francesco varias veces ha richiamato la teologia ha llamado a la teología non tanto a creare delle sintesi, no a crear síntesis, ma a prendere sul serio sino a tomar en serio le opposizioni che ci sono. las oposiciones que existen. Perciò anche noi ora, Por lo quando tanto, ci también introduciamo nel nosotros, dibattito, cuando nos introduzcamos en el debate, non dovremmo cercare no di far tenemos que tratar de hacer, riappacificare de pacificar posizioni distinte, posiciones ma diferentes, dobbiamo sino que tenemos que veramente verdaderamente prendere sul serio tomar en serio le opposizioni che ci las sono, oposiciones que existen, perché le opposizioni porque las oposiciones non sono sempre un problema. no son siempre un problema. Tante volte il Muchas problema veces el problema sono le sintesi. son las síntesis. Bene, Bien, vi introduco due personaggi. os introduzco dos Un personajes. personaggio ve l'ho già introdotto in Un questi personaje giorni. ya os lo he introducido llama estos Joseph días, se Ratzinger. llama Joseph Ratzinger. L'altro si El chiama otro se llama Hans Kung. Hans Kung. Hans Kung, Hans Kung, in un testo en un texto intitolato titulado Strukturen der Kirche, es, questo non è italiano ma è tedesco, possiamo sì. lasciarlo in tedesco, no, Adesso es lo italiano, digo in italiano. es alemán, ahora lo digo en italiano, così ci sarà la traduzione in y spagnolo. entonces estará la traducción en español. Strutture della Chiesa, Estructura de la Iglesia, un testo del 1962 un texto de 1962, afferma. afirma. Ecco, adesso prima di Ahora, fare antes de hacer questa citazione, esta citación, la lezione di oggi la lección sarà de hoy molto basata estará basada su alcuni aspetti sobre terminologici. algunos aspectos terminológicos. Perciò vedremo Por alcuni lo tanto, termini veremos algunos che términos naturalmente scriverò que alla naturalmente lavagna, così saranno ben escribiré chiari. en la pizarra para que estén bien claros, Però guardate, non è pero soltanto un mirad, problema terminologico. no es solamente un problema terminológico, Perché adesso porque vedremo, ahora veremos, dietro i termini detrás de los términos si apre un se pensiero. abre un pensamiento. Perciò non sarà Por lo un gioco tanto, di termini, no será un juego de términos, ma saranno delle sino interpretazioni serán interpretaciones che eclesiológicas scaturiscono que nacen dalla comprensione de di la alcuni termini. comprensión de algunos términos. Bene, Bien, iniziamo con Kung. comenzamos con Kung. Cito: Cito. mentre nella lingua greca Mientras en la lengua griega la parola synodos la palabra sínodos come termine tecnico como ecclesiastico término técnico eclesiástico si afferma soltanto se assai afirma tardi, solamente muy tarde. la parola concilium La palabra concilium, nel medesimo senso en el mismo sentido, compare già attorno aparece ya en torno al 200 d.C. al 200 después de in Cristo, quel grande creatore en aquel gran creador del gergo ecclesiastico del latino jergo eclesiástico latino che fu Tertulliano. que fue Tertuliano. Bene, Bien, già vediamo ya vemos il rapporto la relación tra sinodo entre sínodo e concilio. y concilio. Da subito ci viene detto Enseguida se nos dice che sinodo e que concilio sínodo y concilio hanno lo stesso senso, tienen el mismo però sentido, mentre il concetto pero di sinodo mientras el concepto de è sínodo più tardo, es más tardío, invece il concetto sin di embargo, concilio el concepto de ce lo concilio abbiamo già lo tenemos nel ya 200 en el año dopo 200 Cristo. después de Cristo. Dice ancora, Dice todavía Kung. vedete che per ora Ven que por ahora non c'è ancora nessun problema. no hay ningún problema. Adesso comincerà qualche Ahora situazione più comienza problematica un poco una per situación Ratzinger. más problemática para Ratzinger. Dice Dice Kung, Kung, a partire dalla etimologia, a partir de la etimología, cito, cito, qui aquí non sarà inopportuno no notare será inoportuno
notar che le parole que las palabras concilium concilium ed ecclesia y ecclesia hanno, tienen, dal punto di vista glottologico, desde el punto de vista glotológico, la stessa radice. la misma raíz. Chiude Kung. Y termina Kung. E non si tratta Y no se trata di una coincidenza de una coincidencia esteriore. exterior. Perciò Por lo tanto, proviamo a recuperare probemos a recuperar questo tema. este tema. Kung Kung recupera questi due termini, estos dos términos, sinodo sínodo e concilio. y concilio. Hanno lo stesso senso. Tienen el mismo Ma sentido, questo è più tardo. pero este es más tardío, este es más Allora, cosa antiguo. fa Kung? Entonces, ¿qué hace Kung? Si sofferma su questo Se- termine Se detiene sobre este término e lo pone y lo in pone rapporto en relación a un altro termine. a otro término, Il termine el chiesa. término iglesia. A questo punto En este momento, Kung prende toma insieme juntos questi due termini, estos dos términos, concilio, concilio y chiesa. iglesia. Li prende vicini e dice Los pone cercanos y che dice questi due que estos dos termini términos hanno tienen la stessa radice. la misma raíz. Perciò Por lo tanto, qui dentro, aquí queste dentro, parole, dentro de estas c'è una palabras, radice comune. hay una raíz común. E dice Kung, Y dice Kung, non è una coincidenza. no es una coincidencia. A questo punto Kung En este momento, Kung approfondisce questo tema profundiza en este tema e scrive: y escribe, concilium, cito, concilium, cito, viene viene da concalium. de concalium. Concalium, Concalium, dove donde calare calare dove calare donde calare è un termine es tecnico, un término técnico religioso que significa significa chiamare. llamar. Concilium Concilium vuol dire dunque quiere decir, por lo tanto, con vocazione, con vocación, con vocare, convocar, vocare, chiamare, vocar, llamar, con vocazione. convocación. Continua Kung. Continúa Kung. Già i dizionari etimologici Ya los diccionarios etimológicos alla voce concilium a la voz concilium rinviano esplicitamente nos mandan explícitamente a syncletos a síncletos ed ecclesia. y eclesía. Chiaro cosa dice? Está Che claro nei dizionari que en los diccionarios etimológicos il termine el concilium término concilium rinvia a nos envía syncletos a síncletos ed ecclesia. y eclesía. Dunque, da un punto di vista Por etimologico, lo tanto, desde un punto de vista etimológico, rinvia a concilio ecclesia. nos manda a eclesía. Il latino calo, El latín calo, infinito calare, infinito calare, il latino calo el latín è calo infatti es de hecho l'equivalente del greco el equivalente del griego calò, caló,
che tante volte que ricorre muchas nei veces Vangeli se menciona en los evangelios nel semplice senso di en chiamare, el sencillo significado de llamar, ma anche già nei sinottici pero ya en los sinópticos e soprattutto in Paolo y sobre todo en Pablo ha preciso significato tiene teologico un preciso significado teológico di eleggere. de elegir. Dice ancora Kung. Y dice todavía Kung, Se noi diamo ora si nosotros damos ahora una scorsa un recorrido al lessico del Nuovo Testamento al léxico del Nuevo Testamento ed esaminiamo y la voce examinamos calò, la voz caló, constatiamo quanto constatamos segue. lo que sigue. Il calon, El calón, cioè colui che chiama, o sea, el que llama, non è altri che Dio. no es otro que Dios. Ora, Ahora, avete capito dunque ¿habéis qual è il entendido punto cuál es el questo primo punto, punto este primer punto di Kung? de Kung? Concilio è Concilio l'equivalente es el equivalente del greco ecclesia da del- un punto di vista etimologico. del griego eclesia desde un punto de vista etimológico, Dove colui che chiama, donde el que llama, no, convoca, el que convoca, colui che convoca è es Dio. Dios. Dopo questa interpretazione, Después de esta interpretación, Kung Kung sostituisce sustituye alla parola chiesa a la palabra iglesia il termine concilio. el término concilio. Cito Kung. Cito a Kung. Tutti gli uomini della terra Todos los hombres de la tierra sono chiamati están llamados a questo concilio. a este concilio. Strano. Extraño. Noi avremmo detto Nosotros habríamos dicho, sono chiamati a questa chiesa. son llamados a esta Ma iglesia. vi ho detto qual è l'operazione che fa Kung. Pero os he dicho cuál es la operación que hace Kung. Dunque, Por lo tanto, tutti gli uomini della todos terra los hombres de la tierra sono chiamati a están questo llamados concilio. a este concilio. La convocazione La a convocación questo concilio a este concilio è universale, es universal, ecumenica. ecuménica. Per noi la Chiesa era universale. Para nosotros la iglesia es Però universal. qui Pero è aquí detto appunto os- concilio. dice concilio. E ancora, Y todavía, in questo en concilio este concilio viene scavalcata se salta por encima la contrapposizione religiosa, la contraposición religiosa, fondamentale agli occhi dei fundamental giudei a los ojos de los judíos tra il popolo eletto entre el pueblo elegido e i peccatori gentili. y los pecadores gentiles, Fino ad affermare, hasta afirmar, cito ancora Kung, cito todavía a Kung, la Chiesa la iglesia è un concilio es un ecumenico concilio ecuménico convocato da Dio. convocado por Dios. Naturalmente, después, alla luce di questa a la luz de esta identificazione identificación tra Chiesa e entre concilio, iglesia y concilio, Kung Kung approfondisce profundiza il rapporto la relación tra quel concilio entre ese ecumenico concilio ecuménico convocato da Dio, convocado por Dios, che è la Chiesa, que es la iglesia, dal concilio del ecumenico concilio ecuménico convocato dagli uomini. convocado por los hombres. Comunque, Por lo tanto, attraverso il a concetto través di del representatio concepto de representatio viene affermato se afirma che que il concilio ecumenico el concilio ecuménico convocato dagli uomini convocado por los hombres representa il concilio el concilio ecumenico ecuménico convocato da Dio. convocado por Dios. L'uno rappresenta l'altro, cioè Uno quel representa al concilio otro, ecumenico, o sea, el concilio che ecuménico anche noi lo conosciamo come concilio que ecumenico, nosotros conocemos como concilio ecuménico representa il concilio ecumenico el concilio ecuménico convocato da Dio, convocado por Dios, cioè la Chiesa. la iglesia. Su questa identificazione Sobre esta identificación tra entre
in latino En latín. ecclesia Ecclesia e concilium, y concilium, entra in gioco entra en juego il giovane Ratzinger. el joven Ratzinger. Ora Ratzinger, Ahora Ratzinger, nel suo en su texto molto importante, muy importante, intitolato titulado Il nuovo popolo di Dio, El nuevo pueblo de Dios, è un'opera del 1969, una obra de 1969, afirma, cito, cito, concilium concilium non è mai, no es nunca, né nella Bibbia latina, ni en la Biblia latina, né nei padri della Chiesa, ni en los padres de la Iglesia, traduzione di ecclesia. traducción de eclesia. Perciò subito Por lo tanto, enseguida si oppone se all'interpretazione oppone di Küng. a la interpretación de Kung. Va avanti Ratzinger. Y va adelante Ratzinger. Ma concilium Pero è concilium piuttosto es más, l'equivalente es el equivalente de Synedrion, Synedrion, synagoge, sinagoge, synodos. sínodos. Vedete, Ratzinger Ratzinger sta introduciendo altri termini. otros términos. Reintroduce il concetto di sinodo. Reintroduce el concepto de sínodo Introduce il concetto di Synedrion. e introduce el concepto de Synedrion. Introduce il concetto di sinagoge. Sinagoga. Introduce el concepto de sinagoge, sinagoga. E Y dice, il termine concilium, el término che concilium può anche venire che etimologicamente puede con calare, venir etimológicamente de concalar, nella scrittura en la escritura e nei padri y en los padres non è mai stata la traduzione nunca se ha traducido di ecclesia, como eclesia, ma è stata la traduzione di sino que ha sido la traducción de Synedrion, Synedrion, sinagoge, sinagoge, sinodo. sínodo. Continua Ratzinger. Continúa Ratzinger. Nel Nuovo Testamento En el Nuevo Testamento è es precisamente in controconcetto el contraconcepto, a quello di Synedrion. es concepto contrario a quello de Synedrion. Andiamo avanti. Vamos adelante. Tutti i 22 testi Todos los 22 textos in cui il Nuovo Testamento en los greco cuales el Nuevo Testamento griego dice Synedrion dice Synedrion vengono tradotti vienen traducidos con con concilium, concilium. ove si Donde deve però osservare Se tiene que observar che in tutta la tradizione, que en toda la tradición, anche precristiana, incluso precristiana, i termini concilium el término concilium e concilium e concilium sono interscambiabili. son intercambiables. Dice Ratzinger, cosa che Dice rafforza così Ratzinger, cosa que refuerza de esta manera la stessa direzione. la misma dirección. Perciò dice tutte Por le lo volte tanto, che noi nella dice scrittura que todas las veces que aparece en la escritura incontriamo il termine el Synedrion término Synedrion è stato tradotto ha sido traducido con concilium. como concilium. Secondo Ratzinger, Según Ratzinger, la questione la cuestión etimologica etimológica è pienamente secondaria. es totalmente secundaria. Certo, Küng aveva mostrato che concalare vuol Küng dire convocazione, Había dicho que concalar es convocar, ma secondo Ratzinger pero según la questione Ratzinger, etimologica, la per cuestión quanto importante possa essere, etimológica, por muy importante que non è sea, centrale. no es central. Perché? ¿Por qué? Perché per Ratzinger, Porque para non si deve Ratzinger partire dalla questione etimologica, no hay que partir de la cuestión etimológica, sino, cito, cito,
si deve partire se tiene que partir dall'impiego del empleo e dalla comprensione del linguaggio y de la comprensión del lenguaje di coloro de aquel, che ne hanno fatto appunto una parola de ecclesiastica. aquellos que han hecho justamente una palabra Cioè, eclesiástica. in altre parole, O sea, en otras è palabras, inutile giocare es a inútil livello jugar etimologico. a nivel etimológico. Vogliamo comprendere Queremos significato entender el e il significado rapporto tra il y concetto la di relación concilio e il concetto di chiesa? del concepto de concilio y el concepto de iglesia. Partiamo da coloro Partamos de aquellos che hanno usato questi que termini han usado estos términos e dal significato y del che loro significado stesso hanno que ellos offerto. mismos nos han ofrecido. Inoltre Además, è necessario distinguere es necesario distinguir Synedrion Synedrion e Synodos. y sínodos. Perciò torniamo un momentino qui. Entonces volvamos un momentito Abbiamo aquí. visto che Hemos visto que para Ratzinger, concilium non è, diciamo così, non ha a che fare con il termine no tiene que ver Ecclesia, con el término ma ha a che fare eclesia, con il sino termine Synedrion, que tiene que ver con el término synedrium, sínodos, Synagoghe. sinagogue. Bene. Bien, Adesso c'è un'ulteriore cosa che aggiungerà. ahora hay una cosa que todavía añade Ratzinger, la relación que Tra existe Sinedrio entre Sinedrio e Sinodo. y sínodos. Ora, Ahora, rifacendosi al canone 5 refiriéndose al canon 5 del Concilio di del Nicea, concilio de Nicea, in cui è prescritto en el cual está prescrito di tenere tener synodus, synodus, cioè concilia, concilia, 2 volte all'anno, 2 veces al año, scrive Ratzinger. escribe Ratzinger, Cito. cito, La parola synodos la palabra sínodos sorpassa velocemente sobrepasa velozmente quello di Synedrion. el de Sinedrio. La loro interferenza Su interferencia è ancora però a volte tale es todavía tal che Synedrion que Sinedrion significa significa la sessione concreta del concilio, la sesión concreta del concilio, mentre Synodos mientras sínodos descrive il concilio, describe el concilio, l'assemblea come tale. la asamblea como tal. Perciò, Por lo in tanto, altre parole, en otras palabras, c'è anche una differenza a un hay certo punto una tra diferencia, un cierto punto tra entre sínodo sínodo e Synedrion. y Sinedrion. Dice a un certo punto sinodo sorpassa, Dice, cioè sarà sí, la parola più usata a un certo sínodo punto. sobrepasa, es la palabra más amplia. Ma a un certo punto c'è un Pero tempo in cui hay un momento en queste el cual due parole estas dos vengono palabras ancora tenute se ti- distintamente se vicine, tienen distintamente pero cercanas, dove però donde Synedrion Sinedrion è qualcosa di es concreto, cioè algo dice proprio concreto, la dice sessione justamente concreta di un concilio, la sesión concreta de un concilio. mentre Synodos Mientras sínodos dice, diciamo così, digamos así, il concilio, cioè el l'assemblea, concilio, o sea, la asamblea, non qualche cosa di concreto no del concilio algo stesso. concreto del concilio mismo. Sulla base di questa interpretazione, Sobre la base de esta interpretación, Ratzinger concluye que, cito, cito, il raggio del concilio el rayo del concilio è decisamente più ristretto es más restringido che non quello que della no Chiesa el de la Iglesia nel suo insieme. en su conjunto. Perché? ¿Por qué? Perché il Perché primo, cioè il concilio, El primero, el concilio, è una es assemblea una asamblea di consultazione de consultación e di y decisione, de decisión, mentre la Chiesa mientras la Iglesia esiste existe intorno en torno alla parola di Dio a la palabra de Dios e all'Eucaristia. y a la Eucaristía. Per questo motivo non Por este possiamo metterli motivo vicini. no podemos ponerlos cercanos. Il concilio El ha un preciso raggio concilio d'azione. tiene un preciso rayo de acción. La Chiesa La ha Iglesia un concetto molto più ampio. tiene un concepto mucho más amplio.
Cito Ratzinger. Cito a Ratzinger. Il concilio El concilio è es Synedrion, Synedrion, non ecclesia. no eclesia. Si tratta di due forme di Se trata assemblea de dos formas de asamblea diverse qualitativamente. diferentes cualitativamente. Ogni assemblea eucaristica Cada asamblea eucarística si chiama ecclesia se llama eclesia e lo è anche. y lo es. Ogni chiesa locale Cada iglesia local si chiama se llama ed è y es ecclesia, eclesia, poiché consiste porque consiste nel riunirsi en el reunirse come ecclesia como eclesia nella comunione en la comunión della frazione del de la pane. fracción del pan. Ma il concilio Pero el concilio non si chiama no se ecclesia, llama eclesia, bensì sino Synedrion. Synedrion. Esso, il concilio, Ese, el concilio, non rappresenta la no Chiesa. representa la iglesia. Esso non è la Chiesa. Eso no es la iglesia. Come è invece Como, sin embargo, ogni celebrazione eucaristica. cada celebración eucarística lo es. Ma Pero il concilio el concilio è solo es solamente un determinato servizio un determinado servicio nella Chiesa. en la iglesia. Capite che ci si muove Comprendéis que nos in movemos strade differenti. por caminos diferentes. Un conto è la questione etimologica, Una cosa es la cuestión etimológica, con calare con calar ecclesia. eclesia. Altra cosa Otra cosa es come como la scrittura. la escritura I padri y los hanno usato padres questi han termini. usado estos términos. E vediamo che Y sono vemos termini que son términos con un significato letteralmente letteralmente differente. netamente diferente. Proprio perché il raggio d'azione Porque el radio de acción Es diferente. es diferente. Ma come viene Pero colta ¿Cómo se acoge la natura della Chiesa? la naturaleza de la iglesia Nel momento in en el cui momento en el cual la Chiesa la iglesia stessa misma viene se identificata identifica con Synedrion. con Synedrion? Scrive Ratzinger. Escribe Ratzinger, Cito. La Chiesa stessa la iglesia misma e nel suo insieme en su conjunto è solo più es solamente una riunione di consiglio, una reunión de consejo, una entità organizzativa e politica una entidad organizativa y política alla quale a la cual non si risponde no se responde nell'atteggiamento di fondo della fede, en la función de fondo de la fe, ma nel senso dell'azione, sino en el sentido de la acción, della politica, de la política, del fare, del hacer, del mutare. del cambiar. Perciò nel momento Por lo stesso, dice tanto, Ratzinger, en no? el momento In mismo, cui dice Ratzinger, identifichiamo en el cual la identificamos Chiesa a la con iglesia Synedrion, con Synedrion, che cosa succede? ¿qué es lo que sucede? Che la Chiesa Que la diventa iglesia una se convierte entità en una entidad organizzativa. organizativa. Dove al centro Donde del discorso cosa al c'è? centro del discurso, ¿qué es lo que hay? Il El fare. hacer. Il fare. El hacer. E drammaticamente, Y in questa dramáticamente, visione, en esta visión, coloro che sono i protagonisti los que della son Chiesa los protagonistas de la non sono iglesia più coloro che vivono no son dell'Eucaristia, aquellos que viven de la e coloro Eucaristía che vivono della parola, y los que viven de la palabra, ma coloro sino aquellos che hanno qualche que tienen ruolo attivo alguna función activa all'interno della Chiesa. en el interior de la iglesia. Ah, ah. Ah. Torniamo Volvemos alla questione della riforma della Chiesa a di la ieri. cuestión de la reforma de la Stessa iglesia de identica ayer. questione. La misma idéntica cuestión. Ecco cosa succede ¿Qué es lo que sucede attraverso a questa través interpretazione. de esta interpretación? Importante non sono più le persone che no vivono son del sacramento, las personas que viven el sacramento, ma è creare es spazi crear perché espacios ciascuno para possa cada uno pueda fare hacer qualcosa. algo.
Sempre in quegli anni, siempre en esos siamo años, tra il 15 e il Estamos 17 aprile entre el 15 y el 17 de del abril 1970, de 1970, Ratzinger Ratzinger è stato invitato ha sido invitado come docente di como dogmatica, docente de dogmática. era ancora la sua prima vita, Era su primera vida, ha ¿no? avuto diverse vite Ratzinger, Ha no? tenido diferentes vidas La Ratzinger, vita ¿no? come teologo, La vida como la teólogo, vita come prefetto, la vida como prefecto, anzi, la vita come teologo, la vita come vescovo, la vida como teólogo y la vida como obispo, poi come después prefetto, como prefecto, poi después come papa, como papa, poi come papa después emerito. como papa emérito. Nella sua prima vita, En su primera vida, Joseph Ratzinger fu Joseph invitato Ratzinger fue invitado a un convegno a un annuale congreso anual nella Cardinal Wendell House di Monaco di Baviera. en Mónaco de Baviera, In un evento intitolato, en un evento titulado sentite il titolo interessante, Democratizzazione della Chiesa, Democratización de la Iglesia, 1970, 1970, in Germania, en Alemania, 1970. 1970. Ripeto il titolo, Repito el título, Democratizzazione della Chiesa. Democratización de la Iglesia. Ora, Ahora, in quell'occasione, en esa ocasión, Ratzinger Ratzinger ha offerto alcuni spunti ha ofrecido interessanti algunas puntualizaciones su come interesantes interpretare sobre cómo interpretar alcuni fenomeni algunos ecclesiali fenómenos eclesiales che que cercavano già allora trataban ya di entonces portare avanti de llevar una certa adelante una cierta eclesiología, fondando la fundando la riflessione reflexión su alcuni sobre termini algunos términos che abbiamo già affrontato que ieri, hemos ya afrontado ayer, come ad esempio como por ejemplo il concetto di popolo di el Dio concepto de pueblo de Dios e il concetto y el di concepto struttura de sinodale. estructura sinodal. Signori, Señores, siamo nel 1970, estamos en 1970, perciò por lo tanto, tutti questi discorsi sulla sinodalità di oggi todos estos discursos non sobre sono la nuovi in ambito sinodalidad de hoy eclesiologico. no son nuevos en el ámbito eclesiológico. Ora, Ahora, sulla questione del popolo sobre di la Dio, cuestión del pueblo de Dios, Ratzinger Ratzinger afferma in afirma quell'occasione, en aquella ocasión, cito, cito, l'espressione popolo di la Dio expresión pueblo de Dios non indica più no indica ya il tutto della Chiesa, toda la iglesia, che sta alla base que está en la base della divisione de la división in gerarchia en e laici, jerarquía y laicos, bensì sino indica exclusivamente i laici, los laicos, che adesso que ahora vengono indicati se indican con questo titolo, con este título, cioè popolo di o Dio, sea, pueblo de Dios, pur costituendo constituyendo solo un gruppo nella solamente Chiesa. un grupo de la iglesia. Dice ancora Dice Ratzinger. todavía E Ratzinger. contro questa Y concezione contra esta concepción, in pratica puramente en práctica sociologica puramente sociológica, del concetto di del popolo di concepto Dio, de pueblo de Dios, occorre es necesario protestar in in maniera manera molto muy decisa. decidida. Perciò qual è la questione? Por lo tanto, ¿cuál es la Dicevamo cuestión? ieri. Decíamos Popolo ayer, di Dio dice el tutta la pueblo de Chiesa, Dios dice a toda la prescindere dalle iglesia, vocazioni che ci sono nella Chiesa. prescindiendo de las vocaciones Ma que hay en la già iglesia. nel Pero ya en 1970, 1970 Il concetto el di popolo di concepto de Dio pueblo de non Dios indica più tutta la Chiesa, no indicaba ya toda la ma iglesia, una parte. sino una parte, e cioè i laici. o sea, los laicos. Questo a proposito del concetto Esto di popolo a di Dio. propósito del concepto de Invece, pueblo de Dios. a proposito Sin della embargo, struttura a propósito sinodale de la estructura sinodal de la Chiesa, iglesia, Ratzinger muestra la non corretta la no interpretazione correcta interpretación di alcuni de teologi algunos teólogos che que partiendo de dalla Assemblea di la Gerusalemme, Asamblea de Jerusalén, evento riportato evento que nel 15° capitolo degli Atti degli está Apostoli, en el capítulo 15 de los Hechos de los Apóstoles,
en el partecipò cual participó un amplio gruppo un amplio di grupo tutto il popolo de di todo Dio, el pueblo de Dios, ecco, arrivarono llegaron a propagare a propagar l'idea la idea di un sinodo de un misto, sínodo mixto, quale permanente, como suprema autorità di permanente governo suprema autoridad de gobierno delle chiese nazionali. de las iglesias Così nacionales. Ratzinger. Así dice Ratzinger. Ora, Ahora, dopo 30 anni, después de 30 años, Ratzinger Ratzinger ha riletto ha releído quanto pubblicato lo que había in publicado quel convegno en aquel congreso del 1970 de 1970 e ha aggiunto, y ha añadido, cito, cito, la democratizzazione la nella Chiesa, democratización de la Iglesia, di questo sono fermamente y convinto, de esto estoy profundamente convencido, non può no consistere puede consistir nell'istituire en instituir un numero un número ancora maggiore di organi todavía mayor de órganos in cui si vota, en los cuales se vota, ma consiste sino piuttosto que consiste sobre todo nel concedere più en el spazio conceder más espacio a ciò che è vivo a lo que está vivo e alla sua multiformità. y a su multiformidad. Torna Vuelve il concetto el che abbiamo visto concepto que ieri hemos visto ayer di riforma, de reforma, che non consiste que nell'aggiungere no strutture, consiste en añadir ma estructuras, al massimo, sino al qui máximo Ratzinger dice nel aquí concedere più spazio. conceder más È il espacio. concetto che abbiamo visto Es ieri, el concepto que hemos visto il concetto ayer, di ablazio. el concepto de ablatio, Concedere più spazio, cioè o sea, togliere quitar ciò che non serve quitar lo que no sirve per far venire fuori para hacer ciò che è più vivo. surgir lo que es más vivo. Ora, Ahora si tratta di un se tema trata de un tema che è stato più volte que muchas veces al centro del pensiero ha estado en di el centro Joseph del Ratzinger, pensamiento de Joseph Ratzinger, il quale el cual ha dovuto fare i ha conti tenido que hacer con una riflessione eclesiologica referencia a una reflexión che eclesiológica que a partir da un errato de concetto, un errado concepto, una errata una interpretazione interpretación del popolo di Dio, errada del pueblo de Dios, arrivava Ah, a interpretare llegaba a interpretar in modo non corretto en modo no correcto l'insegnamento del Vaticano II. la enseñanza del Vaticano II. Ora, Ahora, Ratzinger Ratzinger explicita quali sono state le cuáles due han sido maggiori las tendenze dos mayores tendencias post-conciliari posconciliares scaturite que han nacido da una certa enfasi de un cierto énfasis sull'immagine del sobre popolo la di imagen Dio. del pueblo de Dios. Cito Ratzinger. Cito a Ratzinger. Si possono osservare Se pueden observar due tendenze dos fondamentali. tendencias fundamentales. Da una parte, Por una parte, un riduzionismo un reduccionismo che mantiene dell'ecclesiologia conciliare que mantiene de la eclesiología conciliar ormai solo la solamente la parola palabra di popolo di Dio. pueblo de Dios. Dall'altra, Por otra parte, una metamorfosi una metamorfosis e amplificazione y del suo significato amplificando su significado nel senso en el sentido di una de socializzazione socialización dell'idea di chiesa. de la idea de iglesia. Popolo Pueblo appare aparece come un como concetto, un concepto da elaborare para elaborar in linea sociopolitica. en línea sociopolítica. Continua Ratzinger. Continúa Ratzinger. Se la Chiesa Si la iglesia può essere definita puede ser definida col concetto di popolo, con el concepto de pueblo, allora la sua essenza entonces su e il esencia suo ordine giuridico y su orden jurídico si possono se determinare pueden determinar nel modo migliore en el modo mejor da punti di vista desde el punto de vista sociali e social politici. y político. Così la formula Así, popolo la di Dio, fórmula pueblo de Dios, conclude Ratzinger, concluye Ratzinger, diventa llega a ser veicolo vehículo
di un'idea di chiesa de una idea de iglesia antigerarchica antijerárquica e antisacrale, y antisacral, anzi incluso di una categoria de una rivoluzionaria categoría revolucionaria di cui ci si appropria de la cual nos apropiamos per concepire para concebir una nuova chiesa. una nueva iglesia. Perciò, Por lo tanto, così chiudiamo así terminamos questo primo momento este della primer lezione, momento de la lección. il popolo El pueblo di Dio de non è Dios più tutta la chiesa, no es ya toda la iglesia, ma è soltanto una si es parte di solamente questa chiesa, una parte e de cioè esta i laici. iglesia. Por lo tanto, los E questa laicos parte y del esta popolo parte del pueblo viene contrapposta viene alla en dimensione contraposición a la dimensión jerárquica. una visione Una visión politica política del concetto del concepto di popolo di Dio. de pueblo de Dios. Potremmo dire in altri termini, Podríamos decir en otros términos, un popolo un pueblo che è molto popolo, que es muy pueblo, ma che ha perso pero que ha perdido il suo essere su ser popolo di Dio. pueblo de Dios. Pausa. Pausa.